Orikwebembera eishomero eri omu by'okushaba naateerera abazaire omuranga okufayo bakagirira abaana baabo obwire bakabahabura ebintu ebyakubaasa kuguma nibirinda amagara gaabo. Nyetegyereize ngu abazaire abaingi timukugirira akaire abaana baanyu okubasyaha nainga okubahana ahabw'okuba omurimo gw'omuzaire n'okworora omwana. Ninkira kuhurira ekyeshongoro ekirikugira ngu diguri y'omuzaire n'okworora omwana. Nahabwekyo abazaire nimbeeta mugirire obwire abaana baanyu, nimanya nimuba mwine emirimo mingi kwonka omwana yaaza kugira emicwe naagitandikira omuka. Omwe aha beebembezi ba gavumenti abahikireho naagira ngu abazaire b'ebyaro by'enyima bakiine ekizibu ky'amaani munonga na munonga kyahika ahari ebyo ebikwatiraine n'eby'entaasya ekirikureetera abaana bamwe baaremwa okushoma. Entaasya nkye kandi karicare okushomesa kukaba kuri kubi. Ahabw'engyenda mbi, ahabw'okubura amashomero, kwonka hati ahabw'amashomero kutandika kuhika haihi, hati abaana batandikire kwija omu mashomero. Fomali abantu kikaba kiri ekizibu, bakaba batambura baza za Kyabugimbi, baza Kyamuhunga, baza Bushenyi kuronda obwegyese amashomero. Kwonka hati am very happy kureba ngu amashomero gari haihi kandi hati abazaire bari benyigiire ki omu kushomesa. Omwe omu bazaire abahikire aha mukoro nashoborora aha nshonga ezireteire amashomero ga gavumenti gagaruka enyima. Hariho agatondekire. Namba ya kabiri tigaine bashomesa b'okumara. Agamwe tigaine maizi. Mbwenu abaana nibagyenda engyendo ndaingwa kuronda amaizi kwija aha ishomero. Agamwe tugombekire nibamaara buri sande kibareetera obwegyese bwagyenda kubi. Mbwenu itwe nitushaba gavumenti ngu etuyambe omu kwombekyera amashomero ago. Bamwe aha bashomeire aha ishomero eri nibashaba abeegi okuguma nibaijuka amashomero agu barikushomeramu baaba baatungire emirimo. Boona abo abashomeire omu mashomero obundi agu batakiijuka okuzayo bakagareeba kandi bakagira eki baataho na muno munonga omu mbeera ezi ahu economy eri kubi munonga. Twayekoramu omurimo nitubaasa kugira eki twahinduraho mostly aha buraaro, classes n'ebindi. Input ezi neetari nkye munonga. Omukuru w'akakiiko aka boodi ahabw'eishomero eri nawe yaahayo eiraka omu kumanyisa abazaire ngu abaana ti ba gavumenti kureka bo bakuze gye baba ab'omugasho. Abazaire nitubateerera omuranga okuronda eby'okureeberera abaana baitu bakakura kurungi kandi bakabeera omugasho gavumenti ahabw'okuba niyo gavumenti kandi naitwe turi gavumenti. Mbwenu eby'okugira ngu abaana n'aba gavumenti tukabura kugira ebi twarundaana, fiizi, eby'okubareebereraho, eby'obuyonjo, obundi kubombekyera oburaaro omu mashomero na classes. Reka tukore reero tukwatireho ninga tukwatanise na gavumenti ahabw'okuba turi gavumenti. Kandi we Rev. Father Elpidius Twinobuganzi yayongyera yashaba abazaire okumanya ngu emirimo terikukira abaana abu bazaire. Emirimo ei murikukora mutakaafayo kusiiba nimukora mukakorera abaana baanyu abatatebeekaine. Nibaza kubasiisira esente, nibaza kubasiisira ebintu. Oza kushanga nooshomesa omwana yaaheza siniya mukaaga nainga yaayimara yunivasite yaabura omugasho. Abaana na bamwe bariho bamazire yunivasite baaza aha mirimo tibaagishutamaho kugikora, baagikora bityo bityo ahabw'okugira ngu bakakurira omu maka gatarikukora, omu maka batooreirwe. N'ahabw'ekyo abazaire nimbashaba, nimbeshengyereza mugirire obwire abaana baanyu. Muboorore, nimwija kureba abaana baashoma, baagaruka omuka, baaza aha mirimo baagikora gye, baakora esente, baatunguura amaka gaanyu. The Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amakuru aga gashakwa Glorious Rukundo ahabwa Sky TV ag'enshonga.